Selamat siang. Cigar si mahuli. Uga beritandu. Sada minggu enda nggo si bentasika. Enda si benaika ibas wari Senen enda. Kira-kira kai silit bas pusuhndu. Nggo lewatindu sada minggu. I benaindu ka minggu enda. Masih benai wari Senen. Adina mankala Jahudi wari si pemena wari Minggu. Wari si pepituken wari Sabtu. Manbanta kala Kristen nggo berubah. Sebabna manbanta wari Minggu wari Tuhan. Rekiteken wari Minggu Tuhan keke. Kanggo si buat waktu ta wari Minggu jadi wari Sabat. Jadi wari Senen enda kamu si benaika wari si pemena. Si dalanika sada minggu ku lebih. Sada bulan sada tahun. Enda me perdalanan geluhta. Canahna lasitah la kita sadar uga terna geluhta doni enda sehkari lasitahlah sadar lid warina terakhir kita idoni. Kita rusur melala kelas sadarenta. Makana lid salah sada guruku dosenku katakan naman bangku. Aku basadawari sadar akulah terterima aku diriku nina. Kenapa Pak Ningku? Waktu itu kami di NTT berjalan di hutan. Lid nina cit serangga nahena. Karat serangga nahena ndai. Biasa kapna. Magatal sitik atena. Garutna rehgarana dungna mulair lau obatina lamalem ruparahna dungna masuk rumah sakit kepeken tinggi gula bas darahna ijemnya sadar uga kadana ras la terterimana. Dekah nina la terterimana sebabna ya kena lenga seumur 50 waktu sindai. Tapi dungna nina bersyukur kang aku. Dungna ngobanci aku sadar lampas. Kepeken aku kena kencing manis. Kena sakit gula. Tapi enda merbahanca aku tambah bijaksana. Jagai diriku makanan, istirahat, pola pikir ras gaya hidup nina. Enda mesada si perlu bas geluhta. Si bahaya bas geluhta la sadar lid bahaya. Bahaya si paling bahaya, la sadar lid bahaya. Engkai maka kalak tabraken, laya sadar ban si bahaya, melantar ia. Engkai maka kalak ndabuh ku dosa simbelin. Sebabna la sadar ia lid pencobaan sikiti. Kelasadaran berbahanca bue kecelakaan bas geluhta penakit si mendadak merengut nyawa terem jelma. Enda krina hal-hal si serius. Tapi ibas krina si elit si paling serius. Kesadaran kehadiran dosa. Terem kita kalak
peragama rebahanca agamanda membius kita. Lah kita sadar kita berdosa. Cigarwari enda mesir nungken sada firman Tuhan. Uga Paulus si rajin bahasa agama rebahanca. Lanai sadar ia erdosa. Sehmakana musti anugerah Tuhan manbana. Enda mentaku oge ibas Roma pasal 7. Koge ayat 10 Dage situhuna labo akur bahanca sila mehulie. Tapi dosa siringan ibas aku enger bahanca. Enda suratkan Paulus kenca ia iselamatkan Kristus. Tapi geluh Paulus si sebelumnya sebagai pemimpin agama laya sadar. Aku terus terang alu berat enda ngatakan ca alu sedih. Enda mesti bahaya nang geluh. Lah kita sadar kehadiran dosa. Makana penemuan terbesar bas geluh ta, kesadaran terbesar kehadiran dosa. Labo saja kehadiran dosa, tapi na kesadaran ketidakmampuan menangkal dosa, nambari dosa. Adindai kuceritakan guru kundai laya sadar ngoya kena sakit gula kencing manis. Makana sembarangan ia gaya hidupna. Tapi bas itemukan na lit gigit serangga ia lah malam. Pertama ia sadar. Pertama lah terterima na dirina. Tapi dungna bersyukur ia. Enda mekamras aku. Si paling bahaya bas geluh ta. Lah kita sadar kehadiran dosa. Lah kita sadar dosa ndak merusak kerina geluh ta. Baik bas relasi ta di tengah-tengah keluarga jabu. Baik bas surah-surah anta geluh doni enda. Baik bas tindakan-tindakan ta si ijemba dosa. Janahna enda merbahanca lid penderitaan-penderitaan. Tapi berita Injil alu pendahin kesah si badia enda kel ngenca sirbahanca sitah kel enda bahaya. Janahna nina Rasul Paulus ayat 20 sada. Dagenggo kudat biak sienda ibas diringku nggodatna. Kubahan kenca ateku si menghuli si jahat dengan ca terbahan aku. Kundari penipuan iblis si gelap banci siakap kita reban si menghuli. Banci siakap kita nelamatkan dirinta. Tapi nina Paulus lang. Selain datna kehadiran dosa bas dirina, peduakan idatna kuban kenca teku si menghuli si jahat dengan ca terbahan aku. Dua penemuan Paulus. Kehadiran dosa bas dirina, ketidakmampuan melawan dosa. Enda sadanari ngenca si banci mereken pengharapan. Lid di luar diri Paulus. Si banci nelamatkan ia. Ras kesadaran enda erbahanca Paulus erlebuh. Ayat 24. Andiko cilaka metuhu aku. Ise ngau simulahi aku ibas biak kematian enda nari.
Ngoser ko iya. Ban ia sadar. Uga adilalit penampat. Enda melanailit pengarapan man Paulus bagi peman bandu resman bangku man kita krina manusia. Lanailit pengarapan ban dosa hadir bas geluhta, dosa erkuasa. Tapi kesadaran Paulus, radu rasie, reh anugerah, itakna ise bansi nampati ia. Ayat 25. Kukatakan bujur mandi bata, simulahi aku arah Yesus Kristus Tuhanta. Kam rasaku perlu tiap wari sadar lid kehadiran dosa. Sanah dosa enda alu gegeh tala kita ngasup ngelawanca. Sadar kita perlu kita penampat di luar dirita. Ras emu pribadi diri Yesus Kristus lalit si dewan. Kayenda tiap wari kam rasaku harus mengkhotbahkan Yesus Kristus si tersalib. Arkiteken dosa anduras dosaku. Yesus Kristus singgo keke basi matenari beregeluh simbaru. Perlu tiap wari si ingat kita kalak perdosa, lid dosa, si beli dan asa kita. Maka perlu tiap wari ikut bahkan du mandirindu. Yesus mati guna ndundungi dosa. Janah radu rasie uga katakan Paulus. Tiap wari ia perlu Yesus guna melindungi ia. Kita lah kebal, lalit imun. Adi wari enda krina bangsa doni enda darami vaksin guna menangkal virus corona. Lasi takhen tali entah lang. Bagendam seluruh doni kam rasa kulit musuh. Lebih kena sa virus corona dosa. Si banci menangkal dosa. Imun kita terhadap dosa kesadaran taka kita perlu kehadiran Injil Yesus Kristus. Yesus Kristus si mater kita kendosa anta singgong geluh mulihi endam perlu tiap waris si khotbahkan. Canah gelah atendu baru lalap Yesus Kristus si mate guna dundai. Tiap warilah ban waktundu guna naksikan ningetkan man kalak si deban. Renungan tasuari enda perlu kita sadar kehadiran dosa bas geluhta. Perlu kita sadar kita lalit gegehta ngelawan dosa. Perlu kita sadar penampat di luar dirinta. Janah penampat desa dengan Yesus Kristus. Perlu si khotbahkan mandirita Yesus Kristus. Si mate guna kita. Keke mereken geluh simbaru man banta. Enda ngencabanci melindungi kita. Canah radu rasie perlu pesi saksikan. Yesus Kristus man kalak sideban. Gelah baru lalap. Segar lalap. Kehadiran nabas geluhta. La kita itelen dosa. Renungan tasuari enda. Sadar kita kalak perdosa. Sadar kita dosa nerang kita tiap wari. Radu rasie si ingat Kristus si mate keke guna kita si khotbahkan tiap wari mandirinta si hadirkan ibas kesadaranta alu si saksikan pe man kalak si deban. Sadarlah kam, janah saksikanlah arah sosial media, aragia, Injil Yesus Kristus man kalak si deban. Gelah terpelihara rohanindu ras rohaniku. Gelah ula bagi guru kundai. Nggo kari sempat laya sadar mekelek penakitna.
kampe rasa aku perlu cepat sadar, tiap wari sadar, kela ula sempat dosa ndai ingkuasai kita. Injil Yesus Kristus, kematen ras kekekenna, eman bandu tiap wari, man bangku tiap wari. Si barjenda merenungan ta, Tuhan Yesus masuk kita. Amin.